Suara Budaya Banjar. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di Serba-Serbi Nusantara edisi hari ini, di hari Sabtu, di 2 November 2024. Nah, dangsanak Pro 4 sabarataan, di sore hari ini kita sudah kedatangan narasumber kita, yaitu komunitas Palalah yang akan menemani kita pada sore hari ini, dangsanak Pro 4 sabarataan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, nang kaya apa habarnya bubuhan pian sabarataan di sore hari ini? Alhamdulillah baik, cuma sedikit macet nih tadi lah. Macet. Aduh, ya. Macet, macet apanya? Macet jukungnya kah? Aduh. Nah, sore hari ini topik kita yaitu apa, topik kita sore hari ini? Kuliner urang Banjar. Nah, apa tuh, Wal? Urang Banjar. Apa kulinernya? Ngarannya kuliner urang Banjar tuh, makanan urang Banjar tuh banyak kalo, apa ha sore hari ini nang kita bahas? Itik maitik sampai ke hintalunya wahini, apalagi kita. Ini kita akan berbicara mengenai tentang buras. Nah, buras. Apa tuh? Buras. Buras atau lapat jar urang. Nah, samakah lah buras lawan lapat tuh? Nah, pas kita aja pas hari ini kita sama kada buras lawan lapat ya kalo? Ada nang menyambat buras jar, ada nang menyambat lapat ya kalo. Nang mana nang ini nang bujurnya? Sama bujur barataan pinanya. Nah, apakah ada perbedaan? Nah, kita tuntaskan hari ini. Nah, kita tuntaskan hari ini. Kita ini kedatangan datu. Ini begalar datu, tapi nya bukannya bujur datu bujur pang lain. Galaran kakawanan. Iya, apalah. Kalau nang lah. Nah. Iya, tarus. Nah, iya, masing ini komandan, masing ini datu jua semua. Nang datu nang ada nih urang jaba wa. Nah, ayo silakan sedikit. Hadang dulu. Sebelumnya kita jua handak membawa dangsanak Pro 4 sabarataan. Kalo nang handak umpat begabung, kalo ai kan ada acil nang di mana nang baulah lapat jua atau nang baulah buras di sini, tahu sidin kalo. Mangingik makan buras jua. Kawa ya kalo mangisah atau lagi sambil nang sidin lagi maulah buras kah, maulah lapat kah, ya kalo sambil mangisah, nah aku lagi maulah nah, jar sidin ya kalo. Kawa jua kalo berbagi kisah lawan kita sore hari ini di 05113252602 atau di 089534050953. Ayu ja kita mulai. Nah, kita handak menakuni nang kayapa gerang nang ngarannya kuliner urang Banjar ngini, buras atau halapat nang ini. Nah, nang kaya apa? Ayu silahkan. Nah. Datu haja gin. Nah lah, karena kita kebetulan kaya anu, kita nih nang ada nang urang Banjar, ada nang urang Hulu Sungai. Jadi jadikan lah. Pian pang apa urang mana? Aku nih kah ada campuran lah. Nah, campuran. Campuran apanya nang itu tuh? Campuran urang Banjar, Hulu Sungai ada jua. Jadi kita kawa anu perbedaan. Masalah buras lah, kita makanan khas urang Banjar. Nah, tapi untuk asal usul sendiri diperkirakan nih asal usul muasal buras itu dari masyarakat Sulawesi Selatan. Nah, anu, kada Banjar lah. Kada Banjar asal muasal. Tapi kena bisa kan ditatambahi kawan atau para pendengar nih lah. Jadi dari Sulawesi Selatan tuh kan katakanlah anu ada Kesultanan Makassar, Kesultanan Bone, Kesultanan Soppeng, Kesultanan Wajo lah. Kerajaan lah, kerajaan-kerajaan itu di Sulawesi Selatan. Nah, kada lawas umbah anu kerajaan itu jar kita karena kondisi perang lah, anu kondisi perang, ada Belanda datang segala macam perang, akhirnya masyarakat yang di Sulawesi Selatan tuh bermigrasi ke Kalimantan Selatan bagian tenggara, yaitu pesisir. Nah, akhirnya jah makanan ngitu tabawa wadah kita nih nang buras tadi. Nah, buras nya menyambat burasa, burasa. Burasa, nah, burasa. Dangar burasa jar. Burasa sampailah ke Kalimantan Selatan tapi bagian tenggara tadi, bagian pesisir. Nah, buhannya itu munnya makan burasa tadi sama pembuatannya lawan kita jua, bentukannya kaya itu. Tapi makannya inya kalau kita khususnya buras Banjar, khas Banjar tuh besambal kacang. Kacang. Nah, kalau buhannya pakai inti kelapa, uti, uti jar, uti lah namanya. Unti, kayak jar orang. Unti itu lah. Nah, jadi pakainya tuh inya kalau kita bakacang, kalau inya pakai itu tadi, pakai nang parutan kelapa yang digula habang. Nah, asal muasal buras itu sampai ke sini. Oh. Nah, memang pakemnya dari sana, tapi pas sudah sampai ke tanah kita, tanah Banjar khususnya, jadi terjadilah modifikasi karena menyesuaikan ilat kita nih jua di macam-macam nih. Nah, itu asal usulnya. Silakan, Bang. Anu pang, jadi disambat lapat tuh, nah, apa kisahnya? Nah, Nah, itu kenapa jadi lapat? Buhan ikam dulu, Hulu Sungai ini kenapa jadi lapat penyambat gitu? Nah, ya, nah, silakan dulu. Nah, buka. Padahal aku gin betakun jua. Nah, ya kan. Nah, kalau di Hulu Sungai, misalnya nih, semalam kan ikam ke sinilah, ke nukar anu jah, Cil jah, nukar lapat. Bingung acil, mana lapat, kadada aku bajual lapat jar acil. Soalnya lapat itu adalah buras. Nah, bujurkah lapat tuh buras? Datu, nah, si kita siapa? Tapi sebelum itulah jujur, kukira buras tuh bubur beres. Nah, iya. Kira lapat lah. Sakini kira singkatan buras tuh lah. Malahan buras tuh ada yang nyambat bubur karas jua. Nah, ya, Ada jua. Ada jua nyambat kayak itu. Ada jua lah kayak itu Ada lah. Bubur karas. Memang lah dari pembuatan buras ngini lah kita kan nya tuh nah apa nah anu baras lah diharu pakai santan, umbah diharu umbahnya tapi pina lamak dibungkus lah pakai daun pisang hanya disumap. Itu kan buras tuh kayak itu. Kalau mau nyambat bubur karas atau tadi apa syutingnya? Bubur beres. Bubur baras. Buras. Apakah itu singkatan dari buras? Karena dari sendiri kan burasa tuh kan kada tahu apa artinya burasa tadi lah. Nah. Ada gampangan ilmu beliau. Nah. Penjabarannya. Nah, jadi kayak apa? Erwin dulu. Erwin dulu. Karena betakon tadi Nah, masalah betakon sidin dulu. Kira-kira sama kada buras tuh lawan lapat? Nah, iya. Kalau menurut pribadi sama aja. Sama aja. Oke, sama aja. Karena kan penyebutan itu hanya pada orang Banjarnya sendiri. Iya. Nah, jadi kan orang Banjar ini kan kalau kita tarik secara garis sejarah kan ada namanya pengelompokan, pengelompokan orang Banjar. Nah, dan itu kan dibagi menjadi tiga. Banjar Muara, Batang Banyu, sama Pahuluan. Pahuluan. Nah, jadi nang Pahuluan lawan Batang Banyu itu nyambatnya lapat, yang Muara yang ini nyambatnya buras. Nah. Akan tetapi nang itu tuh itu jua barangnya. Oke. Ibaratnya barangnya tuh ibaratnya nang bebentuk ibaratnya kayak bantal yang kita anggaplah segi empat tuh, segi empat panjang. Nah, terbuat dari baras, baras nang disumap dalam daun pisang. Beikat, terserah munnya kada beikat kada apa jua. Diikat. Nah, jadi rajin. Diikat lah. Diikat aja. Amun kada diikat kada jadi buras jar urangnya lah. Bujur kada? Iya. Kada suah lagi menemui buras nang kada beikat. Kada beikat. Kada lah. Ikatannya tuh aja lah rajin nang lain, entah tali kapia atau nang tali daun apa kayak itu, nah itu ikatannya. Nah, kira-kira kayak itulah. Jadi kan orang Banjar Muara nyambatnya buras, orang Banjar Batang Banyu lawan Pahuluan nyambatnya lapat. Akan tetapi ada pulang bedanya itu di cita rasa. Cita rasa nih. Karena kan jar urang tuh pakar kuliner nang sejarah Indonesia ini tuh yang dikatakan oleh Fadli Rahman tuh dalam buku beliau yang berjudul Jejak Rasa Nusantara mun kada salah. Nah, di situ memang tidak ada ibaratnya kan, ibaratnya hal spesifik membahas tentang lapat atau buras yang ada di orang Banjar ini. Nah, malahan yang ada di wadah beliau itu yakni burasa tadi, burasa. Burasa, ya. Karena kan burasa ini kan identik dengan kulinernya orang Bugis. Nah, burasa yang mana tadi sudah disambat Datu jua. Nah, jadi lapat dan buras ini ada juga yang mengatakan bedanya di cita rasa, yakni sambalnya. Sambalnya. Ada yang sambal kacang, ada yang sambal habang. Sambal masak habang tuh lah. Ada. Ada, tapi ih, ada yang kayak sambal masak habang tuh kan rasanya, ada yang sambal kacang. Minting gitu. Iya, iya. Nah, ada juga kan gitu Ada, nyambatnya. Iya. Nah, jadi tergantung yang membuatnya pulang, tergantung yang menjualnya. Entahnya ini ibaratnya orang Banjar Muara kah atau orang Banjar Pahuluan atau Batang Banyu. Nah. Nah, kalau Banjar Muara tuh sambal habang kah sambal kacang tadi? Nah, rata-rata mun di Banjar Muara ini sambal kacang. Sambal kacang. Kacang. Nah, kalau di anu apa? Nah, kada tahu jua lah. Nah, iya. Nah, mun Kurang lebih juga rasanya. Mun di Pahuluan tuh rata-rata yang saya pernah mencoba itu sambal habang. Sambal habang. Tapi ada sedikit kacangnya, sedikit. Ada rasa sedikit kacangnya sedikit, tapi lebih dominan kayak sambal habangnya tuh. Nah, bentukannya sama lah. Bentuknya sama. Sama. Tapi orang ini lapat. Lapat tuh. Malahan ada lagi nyambatnya kada bawa sambal apa-apa, pokoknya sambal pakai sambal acan wara. Jadi bepalit gitu aja. Nah, bepalit. Nya sudah besantan pang nah, anunya. Ibaratnya kan yang apa buras dia apa yang bantalnya tadi ibaratnya nang apa wadainya tuh nah. Cacapannya baya sambal acan. Lapat jua sambat urang. Nah. Lapat jua tuh jar. Itulah. Nah, tergantung jadi nya handak becacapan masak apa masak habang atau sambal kacang atau sambal acan wara. Nah, nyambatnya lapat. Atau munnya di daerah Pahuluan dan Batang Banyu, tapi munnya di Banjar Muara, urangnya nyambatnya buras. Nah, Oke, itu kalau terkait dengan 41 makanan khas masyarakat Banjar tuh termasuk lah tuh buras tadi tuh. Nah, tuh kada. Kada ada. Kada masuk. Karena apa kada masuk? Pertama segi bahan kada. Oke, segi bahan. Kemudian itu tuh kalau kada salah lah itu hanya modifikasi, makanan modifikasi. Ibaratnya sambat datu tadi ibaratnya sudah Sudah datang di anu, Nah, datang di sana, dari, nah, bawaan dari luar. Jadi bukan produk yang kita asli anu kita cuma dimodifikasi. Nah, masalah yang buras lawan lapat ini kalau kita nih di Banjar lah maksudnya kada di Pahuluan atau di Batang Banyu tadi, kulihat dua kata yang berbeda lawan dua makanan yang berbeda. Lapat dan buras. Nah, kalau buras itu daunnya pisang lah, kalau lapat di daerah kita nang Banjar Muara nih lah pakai daun nipah. Nah, daun nipah. Nah, daun nipah itu dipuntal, anu, baanyaman puntalan pakai daun nipah. Nah, jadi anu buras nih pakai daun pisang tadi, si lapat tadi pakai daun nipah. Nah, kenapa jadi di dua apa dua makanan berbeda? Karena yang si lapat tadi daun nipah tuh kadada di Batang Banyu tuh dahuluan tanamannya. Karena tanamannya di pinggir-pinggir anu sungai lawan rawa-rawa. Nah, dan segi makanan tadi kan baculit, baculit anu apa baculitan tadi pakai culitan itu tadi nang anu tadi makanya aja munnya misalnya ada dua banda antara buras dan si lapat misalnya dua tatai nih, ikam manukar anu komandan lah, jika kalau ikam sambat lapat kan dimasukakan buras kena. Ikam sambat lapat dan dimasukakan bujuran lapat kan, padahal ikam handak buras kaytu nah. Oh. Nah, anunya Jadi munnya di Banjar Muara tuh lapat ada lapat, ada buras. Buras, lapat, nah, lapat, buras, buras. Keduanya ada. Keduanya ada. Nah. Jadi lapatnya tuh rasanya warna kuning lah. Kuning karena daun nipah kuning. Lakatan. Nah, lakatan. Buras lawan lapat nih sama-sama kada sama lah. Nah, munnya di Banjar di Banjar Muara lah. Banjar Muara ini kan ibaratnya Banjarmasin sampai Martapura. Nah. Karena tadi anu kalau nya di Hulu Sungai di Banjar Muara ini lah beulah katupat aja gin pakai daun nipah. Nah, kalau di Kandangan tuh pakai pohon nyiur, eh pohon nyiur aja apa daun nyiurnya. Nah, pakai daun nyiur. Karena melihat berarti anu maanuakan bahannya tuh nah, kearifan lokalnya itu tadi dengan kondisi geografis. Nah, di situ tadi lapat-lapat, buras-buras. Kalau di sini, nah ya di sana lapat aja adanya. Lapat aja adanya. Kada ada namanya buras tuh lah. Nah. Ketawa banget orang, nah, bang itu aja buras itu aja anu makanan hanyar kenang ya. Jadi lain lah nang ngarannya lapat lawan buras nih. Jadi kan ada yang pakai daun nipah, ada yang pakai daun pisang. Lapat tadi pakai daun nipah. Ya, pakai daun nipah. Amun buras tadi nang pakai daun pisang. Nah. Nah, sama-sama diikat di pulun jua, ya kalo. Nah, ya. Nah, jadi nang kaya itu. Kalau di sini lah. Bahannya tadi kan beda tuh, lapat tadi kan lakatan tuh. Oh, lakatan lah. Lakatan, sedangkan yang buras tadi kan beras apa, beras biasa. Beras biasa pakai santan, amun buras tadi tuh. Oh, jadi nah, dan jadi ibaratnya buras sendiri kan ibaratnya agak ganal tuh. Munnya lapat tuh kan kecil kayak dua jari lah. Kayak lumpia nang kayak itu lah. Nah, anuannya anu nah. Berarti emang ganal tuh buras lah. Daunnya aja sudah beda tadi. Udah kami yang ganal tapi lapat namanya. Ada jua ih menyambat nang kaya itu. Rajin tuh lah, ini kada tahu bujur kadanya lah. Rajin amun kita urang Nagara nang ada di Banjar nih, jar mun hari raya nih ya kalo, ketuju ada anu, ada lapat jar atau buras jar. Pokoknya mun ulahan urang sana tuh ganal-ganal mungkal kaytu. Aduh, tangkup dua ya kalo. Iya. Ganal-ganal mungkal pokoknya amun kaytu pokoknya khas urang Nagara rajin. Pasti ada nang itu mun hari raya. Mbah antaran kan nang itu jua. Ya. Intinya mun makan tuh tahan 2 hari kada makan. Memang lah dari makanan khas Banjar ini nang paling favorit kalau ulun pribadi memang buras karena punya cita rasa yang belain karena buras sambal kacang. Nah, buras sambal kacang, bujur. Besate pulang lah. Nah, lain pulang tuh ikam, amun itu sate haja, modifikasi lagi. Ah, tapi wahini modifikasinya ada jua buras nang buras tuh nang tangahnya dibuati anu hintalu asin. Nah, bami habang gitu, bami habang. Ada jua kalau nah. Itu kawannya rajin. Dah nyaman banar tuh. Teh hangat, teh hangat nah baliuran am datu. Setangkup mun di kampung-kampung ada aja nang setangkup tuh 5.000, ada aja jua masih kan. Nang wadah nang mun nang larang tergantung anunya pang, tempat lawan anunya kan. Lawan nang meulahnya. Lawan bentuknya, misalnya bentuk teganal. Ganal bisa larang tuh jar. Nah. Tergantung, kadang tergantung famousnya yang meolah. Ada jua nang setangkup kan sama ukurannya nih, tapi nang meolah lain. Kalau nang sebuting nini nang di gang situ, jar nang sebuting nih di baratnya nang terkenal orangnya lain harganya. Nang marga harga 7.000 jar lawan harga jadi 15.000 setangkup. Tangkupannya sama. Nah. Ada jua nang kaya itu. Ada tuh apa? Pina pas takarannya, saini ukurannya, ada jua nang pina basadakah, banyak ya kada apa jua jar. Ada jua. Nang bara anu mun buras nih lah, mun kita bejualan salah perhitungan, anu bisa-bisa anu sambal kacangnya habis bedulu aja. Ada nang manalpon nih, acil kita. Nah, kita tarima dahulu taliponnya. Nah. Halo, assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Han acil nih tahu acil nih nang ngarannya buras lawan lapat. Ujar lain cil ai, buras lawan lapat han. Nah, buras lawan lapat. Sebelumnya ulun menyapa nang bungas langkar nang baampat. Nah, masya Allah, betiga aja cil ai nah, betiga aja. Bujur ai baampat, datu dihitung dua. Amun ulun lihat baampat lawan Diang Hilda dan Nah, iya, bujur pulang ya. Mambujurakan pulang lah kada handak kalah pandir. Iya. Sambil ba ya ngarannya bibinian ini macam-macam diharagu lo koleh. Sambil maulah buras kah cil. Ulun ni katuju makan buras. Nah. Jadi terima kasih dulu ulun lawan bubuhan hampian nang atas pencerahannya jar urang teh. Nah, lawan betul loh. Kita nih saling berbagi. Saling belajar aja gitu cil ai. Amunnya kurang ditambahi. Padahal mun dihitung-hitung umur tatuha ulun pun udah bubuhannya ni Diang. Inggih. Cuma ibarat pengetahuan tuh han tatahu sidin nang batiga nih batalu nih teh kan. Hanya ulun hanya tahu jua han sakalinya lain. Asal muasal buras ti jar sidin matan Sulawesi sakalinya kan. Nah. Udah tuh tuh. Nah, mun ulun ti tahunya di Banjar sini han buras. Nah, buras ni bujur jar hampian nang batalu teh. Artinya buras-buras, lapat-lapat. Nah. Jadi kalau setahu ulun lah, ulun ni bukan ahlinya jua, sekadar penikmatnya aja gitu nah. Jadi buras ini ya jar hampian teh nasi nang balamak pang lah biasanya tuh. Nah, dibungkus lawan daun, dijarat, jajaratnya tuh biasanya tuh kalau di kampung lawan di kota ni lain pang. Kalau di kota ni biasanya tali rapia. Inggih. Nah, kalau di kampung lain. Nah. Apa di kampung? Mudik kaya tali apa yu leh? Kaya tali bamban kah, kada tahu jua ulun nah. Nah, kalau nya lapat tuh jelas bamban kira-kira lih ikatannya tuh teh. Nah, bawa anu jar sidin teh daun apa he? Daun nipah. Daun nipah. Daun nipah. Biasanya warnanya kuning leh. Nah, inggih lapat tuh kuning daunnya. Nah, lakatan bercampur kacang putih. Kacang putih. Biasanya ulun biasanya mamandin tuh he. Cuma ulun nih ibarat baanuan tuh tahakun buras. Kenapa tuh, Cil? Kenapa sebabnya? Inggih. Lakatan ini kan manu orang-orangnya ya mama lakatan. Nah, bisa sekali itu bisa aja cuma ya sabuting lah kayak itu nah. Cuma sabutingnya pang pun ganal banget. Iya, mungkal pulang jar kita leh kalau ganal mungkal. Ini biasanya kan ada nah. Ini sebenarnya ada aja hari-hari nang jual wadai nang seribuan tuh, mohon maaf pang lah. Ada. Ini biasanya ada. Seribuan. Lapat tuh. Tapi pang lah sesuai apa harganya jua gitu kan. Nah, dan tempatnya di mana kan kayak itu. Kalau tempatnya nang ya mungkin di kafe kan lain pulang. Nah, iya, iya, harganya. Kayak bubuhan hampian ini kan anak muda kan biasanya ya di kafe. Nah, gitu. Padahal kan bisa. Warung tuh kan buhan nang ya udah nang berusia kayak tuha lah istilahnya kayak itu. Nah, inggih. Nah, di warung-warung tuh ada aja rajin lapat. Lawan jua ulun sedikit sharing pang di sini lah sebenarnya. Ulun ngarannya ulun nih katuju mamakan buras. Kadang ulun mencobai di mana, di mana orang bejual buras nang cucuk di rasa kita gitu nah. Oke. Terkadang mohon maaf asal maka ulah sambalnya tuh teh. Asal maka jadi sambal. Melengkapi artinya nih ini sambalnya biar kayak apa sambalnya rasanya. Tapi kan ya itu tadi tergantung anu harganya jua kan. Oke, nah. Nah, jadi mun harganya baik, tentu barangnya baik jua, kayak nyaman itu, nah. Jua. Cuma apabilanya barangnya kada baik, harganya apa jar orang terlarang kan kada sesuai jua. Artinya sesuai lah barang dengan ya harga kan kayak itu. Harga. Nang Ada ulun di Banjar nih nang katuju. Nah. Daerah mana itu ada. Setangkup tuh ganal kan tangkupannya biasanya tas setangkup tuh leh dua. Nggih, setangkup. Setangkup dengarnya gini betangkup. Betangkup lah, betangkup tuh dua. Ini bebalan lain lagi aja lah. Nah itu pang kalau nya lapat kan sebuting. Sebuting. Kalau buras dua. Dua. Itu namanya baikat. Orang-orang nang biasanya nang sudah nang dahulu pang orang dahulu tuh tetap nyaman ulahannya. Nah. Mintuha ulun nyaman maulah lapat tuh teh. Inggih. Bujur, mintuha Itu biasanya sidin maulah parak hari raya. Nah. Hari raya apa jar orang tuh hari raya. Pokoknya handak hari raya haji, Idul Fitri itu ada tuh. Nah, ya Makanan wajib. Kami murah buras aja, tapi pang lihat dulu burasnya. Jangan kayak apa, enteng tangkupan. Buras Ganal ya banar tangkupannya. Ganal banar tuh pang Nah, tangkupannya jua pang kayak apa. Nih, gara-gara acil nih baliuran. Ganalnya. Ya, bubuhan pian ni tahu ya, lo kupeh. Pun. Apa nih itu? Kupeh jar orang ya. Kupih. Oh, kopi. Apa nih itu kupih? Kupeh. Kupih. Kopi kah? Lain kupeh, lain tapih, lain anu jua. Kupih, Cil. Heeh. Apa nih itu, Cil? Ah, makanya julun ulun takuni nang batalu teh. Nah, bujur. Kupeh. Pian. Tahu kada? Kupeh kada benar-benar. Nah, kupeh. Ya, bisa jua anu ja tatarang upeh ja. Nah, apa tuh, Cil? Upih, upih. Apa nih itu? Bubuhan pian ni tahu. Nah, kada tahu. Kalau mun sepintas kilas yang ngarannya upih itu saikit halus. Oh, saya saupih. Oh, saupih. Saupih. Oh, saupih. Artinya sedikit aja. Kada ganal kaitu nah. Nah, itu haja ulun umpat bapiandir saikit masalah buras. Nah, katuju jua di buras. Nah, iya, makasih banyak. Dapat tuh katuju jua, cuma ya itu tadi. Berarti Acil tadi mah anu satuju kan anu buras-buras lapat-lapat amun ada di Banjar nih. Nah. Inya memang bujur lah, artinya ada sebagian keluarga ulun nang menyambat buras itu lapat. Ada nang bujur-bujur buras. Kalau ulun biasa menyambat buras karena kebiasaan dalam satu keluarga itu menyambat buras. Nah, ada jua nang sudah kebiasaan dalam satu keluarga itu menyambat lapat, lapat jua. Lapat aja lah. Nah, kalau ulun tuh terbiasa nyambat buras, buras jua. Terima kasih, mudahan hampian barataan wigas tarus. Amin. Pian kaya itu jua, Cil, wigas jua. Oke, sukses saja nang apa nang pian kehendaki kaitu. Amin. Terima kasih Diang Hilda. Terima kasih, Acil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, lawan Acil Ratu satuju sidin sakalinya buras buras lapat lapat. Nah, tapi ada jua nang menyambat buras tuh lapat ya. Makanya kita di sini bingung kadang. Nah. Samakah kada tadi tuh disangka tadi kan sebelum tahu nih, sebelum kita bepandiran tadi sama haja ya kalau nang mana buras buras, nang mana lapat lapat, oh sakalinya lain lah. Nah, jadi kan tadi anu buras tadi karena di hari raya kalau handak maanunya memang asal-usulnya pun nang di Sulawesi sana pas handak hari raya jua. Lalu kan tabawa lah pas hari besar. Pas hari besar aja jua. Nah, jadi kan makanya buras yang kita tadi itu basambal kacang lah. Nah. Jadi kalau bisa dikatakan pembuatan buras ini pas hari-hari besar. Nah, kalau dari zaman dulu tuh nah, lagi bahari aja. Apakah pembuatan buras ini ada semacam ritual? Nah, tahu lah aja. Nah, kalau masalah nang kaya itu tuh lah, anu, kada nang anu wahini lah, kada tahu pang nang bahari. Paling lah nang wahini tuh kan kaya anu kada ada nang bamacam-macam jua pang nah, karena makanan tuh kan makanan umum aja. Karena kada makanan khusus yang gasan sasajian-sasajian. Nah, makanya kan mulahnya yang penting tahu resepnya, takaran uyahnya, takaran santannya, jangan supaya kaya apanya, karena ini makanan untuk masyarakat aja. Umum lah. Aja. Yang penting kada kawasinan aja. Yang penting kada kawasinan aja lah. Nah, nang penting pisit ikatannya. Pisit gitu ikatan, tahambur, kena kada anu. Tahambur. Ujar urang ada jua amun kada pisit tuh ikatannya mun buras tuh sigap basi jar urang. Nah, iya, iya. Jadi harus bujur-bujur pisit meikatnya tuh. Nah, dan aja kenapa makanan itu diulah burasnya, buras tuh lah ujar tahan jua nang kada dibuat ke kulkas 2 hari, 2 hari tahan ai. Nah, gasan perjalanan. Tahan aja 2 hari. Paling sambalnya nang basi sekali aja lah. Mun takucau lah, amun sambal kacangnya jangan takucau lah. Berarti mun sehari masam-masam tuh masih baik lah. Tergantung lagi kan nang maulahnya. Kenapa jadi lakas basi jua kan 2 hari itu termasuk singkat pang lah. Kananya santan kalau santan, santan balamak. Nah, ayu ja amun nang kaya itu kita handak menunggi jua pulang ya kalau ada dangsanak Pro 4 sabarataan handak bergabung pulang lawan kita sore hari ini, handak bakisah jua kalau ai kan lapat atau buras di wadah sidin nang kaya apa, kisahnya nang kaya apa, atau kaya apa datangi anu buras sampai ke hulu sungai atau kada apa kan. Nah, kenapa jadi sampai ke situ ya kalau dang sambatan lapat tadi. Nah, kawa jua ya kalau pokoknya kenapa jadi sampai ke situ sambatannya nang itu nang kaya apa. Kalau ada nang tahu jua silakan bergabung di 05113252602 atau di nomor WhatsApp kita di 089534050953. Sambil menunggu dangsanak Pro 4 sabarataan yang bergabung, kita dangarakan nang berikut ini. Tetap bersama kami di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Berbicara seputar kuliner khas Kalimantan Selatan, berbagai macam olahan makanan dapat kita temui. Dari panganan pengisi perut sampai pencuci mulut, menjadikan wilayah ini sebagai daya tarik pemikat rasa yang sayang untuk dilewatkan. Salah satunya ialah soto Banjar yang mempunyai ciri khas aroma dan cita rasa kuahnya yang kuat. Kelezatannya sudah dikenal hingga ke berbagai daerah di Nusantara. Bahkan sering kita jumpai dalam bentuk mie instan dengan rasa soto Banjar. Berbagai olahan santan juga kerap ditemui di sini, seperti ketupat Kandangan dan pundut nasi. Tak habisnya, kuliner sungai menghiasi jajaran pangan khas penjamu lidah yang membuat nikmat santapan yang membawa kebahagiaan. Mempunyai berbagai macam jajanan pasar yang disebut wadai, mulai dari olahan kering sampai dengan basah. Dalam momen-momen tertentu, masyarakat Banjar menjalankan tradisi menyajikan wadai 41 macam sebagai wujud syukur dan juga sebagai pelengkap ritual budaya yang sekarang dapat kita temukan pada jajanan pasar tradisional. Indonesia, negeri yang kaya budaya dan adat istiadat yang unik dan menarik. Setiap suku yang ada di Indonesia memiliki keunikan budaya yang berbeda-beda. Keanekaragaman budaya dan adat istiadat ini membuat Indonesia semakin terkenal di mata dunia. Tujuh warisan budaya Indonesia yang mendunia. Wayang kulit diakui UNESCO pada tanggal 7 November 2003, berasal dari Jawa Timur dan berkembang hingga Jawa Tengah. Keris adalah senjata golongan belati yang banyak diperoleh di Indonesia. Bentuknya khas. Pada tahun 2005, UNESCO mendaftarkan keris sebagai salah satu budaya Indonesia yang harus dilestarikan. Ada lagi batik. Konon, batik sudah ada sebelum masa penjajahan. Tidak heran, semua orang mengenal batik. Zaman sekarang, batik sering dikombinasikan dengan model baju modern. UNESCO telah menetapkan batik menjadi salah satu budaya Indonesia sejak 2 Oktober 2009. Tanggal tersebut sampai sekarang dijadikan sebagai Hari Batik Nasional. Tari Saman telah ada sejak 700 tahun yang lalu, ketika para ulama ingin menyebarkan agama Islam melalui pesan moral. Keunikannya terlihat dari gerakan saman yang kompak, perkasa, cepat, dan agresif. 2011, UNESCO menetapkan tarian saman sebagai warisan budaya Indonesia. Angklung, alat musik tradisional Jawa Barat yang juga menarik perhatian dunia, diakui UNESCO pada tahun 2010. Gamelan adalah salah satu alat musik tradisional Indonesia. Nama gamelan berasal dari bahasa Jawa yang artinya benda dipukul atau ditabuh. Alat musik ini cukup populer dan telah diakui UNESCO sejak tahun 2014. Noken, tas asli produksi wanita Papua yang menjadi simbol kedewasaan dan kesiapan wanita untuk menikah. Pemerintah Indonesia mengajukan tas noken ke UNESCO dan akhirnya diakui sebagai warisan budaya Indonesia pada 4 Desember 2014. Setiap generasi tumbuh dengan selera yang berbeda-beda. Namun seni dan budaya selalu ada dalam jiwa kita. Dengan mengamalkan nilai luhur, kelak akan lahir generasi yang berjiwa seni, berkepribadian baik, serta mencintai adat dan budaya sendiri. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4 masih di Serba-Serbi Nusantara di sore hari ini dengan komunitas Palalah nang mengawani kita sore hari ini, dangsanak Pro 4, dengan topik kita kuliner orang Banjar, buras dan lapat. Nah, masih dengan perdebatan kita antara buras dan lapat. Nah, kayak apa ini buras dan lapat? Nah, kita lanjutkan lagi nih. Kita harus tuntaskan hari ini. Tuntaskan hari ini dulu. Nah. Kayak apa? Silakan dulu, kalau antum dulu, antum lah. Silakan, keluarkan. Keluarkan nang unek-uneknya. Apakah kayak itu nah. Nah, terkait dengan perkembangan zamannya. Nah. Saat ini mungkin ada sedikit motivasi, modifikasi, modifikasi atau inovasi dari si lapat ataupun buras tadi. Nah, mungkin anang-anang berdua nih tahu nang apa gerang, ada perubahan kayak apa kah, atau masih aja nang kayak mulai bahari sampai wahini kada berubah-ubah, atau ada kah, ada dibuati apanya kah? Nah, jadi nang setahu aku aja nih, karena aku nih kan katuju makan buras lah. Buras nih nang kaya itu pang anunya. Anu pakemnya tadi lah. Anu syarat sah buras tadi. Tadi ada mendengar nang dibuat hintalu aja. Anu, jadi kan nang betangkup tadi, setangkup tadi lah, mbah itu di sambal kacang. Amun anu nang itu pang tahu, tapi ada jua nang anu ja dicampur sate. Ada jua campur sate, ada jua tadi campur toppingnya lah, toppingnya gitu. Ada jua di anu pakai hintalu masin aja atasnya. Nah, cuma nang hebat tuh ada jua nang buras tuh namanya di dalamnya tuh dimacam-macami pulang. Nah, ada di dalamnya tuh dibuat hintalu masin. Ada jua. Hintalu masin. Mun anu, mun kawa buati daging kan lagi lah kan, intinya tasarah surang membuat aja mun handak. Tapi mun handak maulah di rumah. Tapi mun handak bejualan, Jangan coba-coba. Coba-coba. Kenapa? Lain jua pina, kalau pina rasanya kada sesuai. Kalau kita handak bajualan tuh kan eksperimen dulu di rumah. Apakah misalnya buras tadi tuh dibuati coklat nyaman misalnya tuh nah, kan. Munnya behigaan jangan lagi. Jadi anu, jadi handak memodifikasi buras nih, sebelum inya apa diungkap di apa disumapnya tuh kan lah bisa aja handak memodifikasi mencoba-cobaan di rumah sebelum hari raya tuh kan mencoba variasi yang lain, misalnya anu aja anu buras ayam suwir di dalam kan lah. Misalnya nih. Nah, kebetulan di sini juga ada nang bubuhan nang rancak ke Meratus. Nah, ya. Nah, ada telepon pulang nang Sidin naik turun gunung, adakah buras di gunung lah. Nah, kira-kira. Ini ada telepon yang masuk, kita terima dulu. Nah, kita terima dulu. Nah. Kita terima dulu lah. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, silakan lawan Rokim atau Hakim. Iya. Anu, kalau kita bapender, empat bapender masalah buras ya lah. Oke. Aku ada semalam tuh anu lah belang udah kawan lah dari daerah Martapura tuh. Oke. Pas waktu itu kan musim mengatam banih kan. Jadi pas tengah hari itu inya menyiapakan untuk yang mengupah mengatam nih, menyiapakan untuk makan siang tuh diberinya makanan buras gitu. Nah, oke. Tapi inya di situ menyambat apa di Martapura tuh kada lain buras sambatannya. Apa tuh? Apa tuh? Lapat sambatannya. Jadi kalau kita nyambat di Banjar kan buras, kalau sana tuh lapat. Kebiasaan nyambat aja pang kira-kira ya. Nah, inggih. Jadi ya kok kenapa ada benasi ya kok iya makanan ini buan yang pangatam nih ya kok. Anu ya yang pertama pakai lapat ini kan. Anu jar apa, supaya awet, gak tahan basi gitu nah kan. Simpel lawan apa kuat gitu nah. Jadi kalau seandainya kita makan beberapa kali tahan aja kada basi gitu nah. Lawan kita praktis kan. Nggih, nggih, bujur, praktis. Banyak di daun, dibelinya sambal kacang kan. Praktis ya, sendok aja lagi yo. Bujur. Itu pang buan yang Martapura tuh apa nyambat tuh lapat lah. Lapat. Nah, Inggih. Kalau pian makanya aku bingung jua kenapa, makanya aku nyambat buras ini kan. Beda anu aja sambatannya aja. Merasa sama aja. Tapi kalau daerah Banjar nih ya lo setangkup tuh 6.000 kan. 6.000, inggih. Murah meriah ya lo. Murah meriah aja. Ya kalau Inggih, bujur pian. Menganyangi itu nah. Katuju pian lah Mang, anu buras Mang. Jelas ya, kita katuju aja. Nah. Bintalo tambahi kalau. Nah. Jadi kan nyaman jua kalau ada tambahannya kan. Nggih, nah. Lawan buras nih lo kalau kita simpan sampai esok tuh tahan aja. Tahan aja lah, kada di kulkas tahan aja Mang lah. Tahan aja, itu Bang. Iya, itu aja aku pada bapander ya. Nah, inggih. Nah, terima kasih Mang lah. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, apabila nah, bingung jua ujar sidin ya kalau urang Martapura menyambatnya lapat tapi kita sini buras bantukannya. Berarti lah sako nih, sako lah menurut ulun. Itu adalah migrasi orang-orang hulu sungai ke wadah kita tuh inya menyambat lapat. Berarti kalau kita bedakan misalnya lain menyambat itu buras berarti lain orang Banjar. Nah, kayak itu ya kalau kan namanya lain Banjar Muara maksudnya lah. Berarti orang Banjar Batang Banyu. Buhan saudara-saudara kita di hulu sungai. Nah, jadi misalnya nya ke Banjar, anu cil anu ka lapat. Nah, ya cil berarti lain orang, lain orang sini, orang sini. Dijulung ya, anu nang buras tadi. Kamu nang paham lah. Nang paham. Karena biasanya kada paham tuh ditunjuk aja. Misalnya cil anu ka anu lapat cil aja. Anu tunjuk aja, tunjuk aja anunya nang dituju tadi. Nah, paham aja lah cil. Berarti acil nih lain orang anu Banjar Muara tadi nah. Orang hulu tuh lah. Orang hulu nih, langi saikit gin aja kali. Langi saikit aja lah. Ini itu tuh kasusnya model kayak anu aja lah ya, Pak, lamang tuh. Nah, inggih. Nah. Lamang tuh kan identik dengan hulu sungai. Nah. Sungai Kandangan ya kalau. Nah, tapi munnya di hulu sungai selatan tuh campurannya munnya kada salah tuh sambal masak habang. Nah, munnya di Banjar tuh malah sambal kacang. Sambal kacang. Tapi lamang jua. Tapi lamang jua. Cuman munnya lamang yang di sini nih yang dijual yang di parak apa kampung ketupat tuh sambal kacang. Sambal kacang lah. Nah. Dan itu Kena atau apa ditambahi pulang hintalu jeruk. Hintalu jeruk. Nah, ibaratnya kurang lebih masin ibaratnya lah. Kurang lebih ibaratnya itu sama kayak aja ibaratnya kayak buras atau lapat tadi. Nah, ibaratnya kan yang membedakan tuh hanya siapa yang menyebutnya. Nah, iya. Misalnya orangnya ini nyebut lapat. Nah, berarti hulu sungai ini aja. Sungai. Nah, sama nah itu kasusnya. Kasusnya ini, Kak. Kita masalah ketupat, balik ketupat. Amun nah kita saya singgah di warung bubuhan Kandangan atau di Kandangan, mun inya makan ja besendok ini nih ja, berarti lain urang Kandangan, urang Banua aja. Bujur. Nah, itu aja. Nanya, oh, wah, anu nih, urang Banjar lah aja ini lah. Lain rasanya. Misalnya lah begayaan kita lah, kita lah. Tapi bujur, kayak ini pernah Nah. ke Kandangan, Nggih. Ke rumah keluarga. Karena ada keluarga di Kandangan, maka disuruh ane katupat. Katupat Kandangan, inggih. Kak minta sendok. Nah, coba. Kita jadi, umai lah jar, makan katupat besendok leh jar, urang tangan jar. Sana bakacak. Bakacak jar urang. Dan itu dihamburakan pulang kalau Dirahai, rahai. Dirahai, urang bakacak makan jar, kada besendok jar. Apa ketupat dari Jawa kan kada dihancur. Kada dihancur. Nya besendok. Nah, itu pokoknya bila makan ketupat, bila kada bakacak itu lain. Nah, lain urang sana. Nah, kayak itu aja tadi. Mun sampai kita ke sini menyambatnya itu lapat, berarti lain urang Banjar jua. Nah, itu aja anuannya, anuannya lah. Oh, migrasi. Oh, migrasi tadi. Bahasanya. Ini bahasanya lah. Aduh lah itu. Kada ada yang salah, ada Kada yang salah. Kada ada yang salah, kada ada yang bujur. Semua bujur. Sabarataan bujur. Berbeda ya, anu aja kan karena daerahnya kan lain jua. Tanamannya di sana kadada jua kan, nah, anuannya tuh. Cuman nah, asal usul kata lapat nih pulang. Kenapa kita bingung jadi lapat? Lapat yo namanya yo nah. Apa nih itu lapat tuh? Apakah dari kata lapat tuh dari kata lipat kah? Kada tahu jua pang kita nih nah. Kalau nang pendengar nih tahu asal usul kata lapat tuh. Kenapa jadi lapat? Kenapa jadi lapat? Apa gitu. Karena daunnya balipat, imbah itu ditangkup dua inya rapat pulang lah. Lapat, rapat, lipat. Iya, apa, nah, itu masih kita masih banyak belajar lah di sini lah. Nah, Perlu kajian. Kalau kajian nang lebih dalam membuka perukunan pulang. Nah, kita serahkan kepada nang kepala lungur aja. Karena kepala kita beban lungur jadi. Iya, alhamdulillah. Karena ditakuni ya kalau lawan nang lebih tahu lagi kenapa jadi asal muasal ngaran lapat nih ini ya. Kalau kan kada tahu jua kita, ada buras jar, ada lapat jar, penyebutannya ada berarti bendanya satu, tapi amun kita di Banjar jadi dua macam. Jadi dua macam. Amun di bagian hulu sana itu sama. Sama aja. Jadi ketahuan lah amun nang mau menyambat yang itu, oh berarti lain orang sini. Lain orang sini gitu aja. Nah, kada penjalan jurang kada palalah jadi. Nah. Nah, nang palalah nang ini aturnya tahu. Nah, ya kayak sidin nih nah. Kalau kami ada aja nang kisah lain lah anu maanuakan anu nih kayak bahasa manugal lawan manakadak kada aja sama aja datang nih. Manugal lawan manakadak. Nah, sama kada. Nah, anu antu apa tuh kita tuh kan bahasa nang da bahuma lah anu kan. Manugal. Manugal lawan manakadak kada aja sama aja nah ikam aja. Tapi sidin jua nang ahlinya karena manugal itu ada di bubuhan Maratus nah. Manugal jua tuh. Manugal jua kalau nah apa nah antu anuannya tadi nah itu kena kan pembahasan lain maksudnya dua kata yang minggu kena kita bahas. Nah, tapi hadang amun buras atau lapat ada kada di Maratus jua. Nah, iya tadi. Ada kada? Langsung nang rajin balalah ya kalau. Apakah ada perbedaannya nah? Atau ada nang kayak apa atau pulunannya kah lain atau nang kayak apa bentukannya kah lain. Tiba-tiba urang Banjar apa jualan di Maratus. Jua. Buras-buras jar ya kalau. Buras ya. Bupat, buras dapat. Oke, nah silakan Datuk. Sejauh dari saya pribadi buatnya belalah jar orang jalan-jalan ke beberapa balai-balai itu tidak ditemukan. Enggak ada. Tidak ditemukan. Lapat ataupun beras tidak ditemukan. Mereka itu identik dengan makanan pokok yakni nasi. Nasi, nasi ya. Sayur. Munnya sugih pakai iwak. Sugih pakai iwak. Oh. Nah, jadi identik makanan mereka itu khas sekali. Nasi, sayur. Nasi, sayur. Wayah-wayah Indonesia tambah hintalu, tambah apa lagi tuh kayak semacam ayam, ayam lah, itu, itu. Selebihnya nasi sayur, nasi sayur. Tapi kalau nang ikam nih misalnya kan sebelum menuju ke lokasi atas hanya kan ke Maratus tuh. Singgahlah ke warung. Kaki gunung. Di warung-warung kaki gunung tuh adalah nang melihat nang banda nang buras, buras kah lapat kah, kayak itu, kayak apa lah. Masih ada, masih ada lah. Masih ada. Tapi mana sudah naik ke atas tuh ada itu kata-kata untuk jual. Urang asli sana kah atau? Urang asli sana, urang Kandangan. Ibaratnya Kandangan. Urang hulu situ lah. Bawah jua, urang banua jua lah. Urang banua. Urang banua jua. Lain banua nang kita nang banua Banjar. Banua di bawah. Kalinya lah jauhnya pian, Cil, bajual buras ja Kandangan ini aja. Malahan ibaratnya kan kita ambil ibaratnya lokusnya di Hulu Sungai, daerah Hulu Sungai Selatan. Identiknya kan dengan ketupat, ketupat Kandangan tuh. Ikam naik ja ke berapa balai yang di atas Hamandit sana, kadada jua ketupat Kandangan di atasnya. Kadada jua ketupat Kandangan. Padahal kan identik Kandangan tuh kan ketupat Kandangan tuh. Cuma banyak, cuma banyak kenal aja kalau. Kenal aja, kenal aja lah. Kada itu, kada identik. Nah, karena buhannya itu masih alami. Oh, masih asli. Hasilnya tuh kan makan tuh hasil dari kebun. Nah. Mata apa, dari hasil mata pencarian, mencari ibaratnya menumbak kah atau munjun kah. Lah, dari alam lah, dari alam. Masih itu buhannya. Hanya menjaga alam lah. Kadada istilah nasi bersantan di situ lo, Wal. Kalau ada kah lamang, nasi lamak? Untuk lamang masih ada. Oh, lamang biasanya berarti lamang sana lah. Malahan itu malahan anu, paling identik. Identiknya lah. Karena kan masaknya di bambu kan. Bambu lah, karena alam tadi. Nah, itu tadi lah sedikit memotong lah. Nah, ada tuh lah, mohon maaf. Nah, masalah bambu, nah bambu ja kadada meriam bambu ja misalnya di daerah Banjar. Lah bambunya ja ngalih. Bambunya kadada. Sama lah kayak sama jua nang kayak tadi kan. Nah, makanya di sana tuh identik dengan lamang. Bambunya batuyuk. Nah, silakan lanjut. Nah. Lanjut tadi, lanjut tentang geografis lah kita nih. Ayo, sedikit dulu lanjutkan sebelum kita akhiri, han. Memang kan untuk di kawasan Meratus sendiri itu sangat berbeda. Ibaratnya bisa saya berbedakan, ibaratnya tergantung dari apa yang ia inginkan. Tapi tidak jauh dari apa, makanan pokok mereka itu hasil dari kebun mereka sama mata pencarian mereka. Nah, itu. Pokoknya paling sugih tuh makanan di Meratus tuh nugget. Nah, nugget. Nugget. Itu gin amun. Woi, sama. Lain lah. Bukan bau saya nah, ada tuh nih, malah lain aja. Nugget iwak sama ya. Untung kan lempeng tuh pizza aja pulang sama. Jadi pernah kejadian, pernah kejadian. Nugget dengan kearifan lokal. Pernah kejadian, ini pernah kejadian. Saya sendiri mengalami, kebetulan membawa dari orang Banjar. Jadi saking, karena kan itu iwak haruan, cuman karena disamui kan, jadi ini iwak apa nih? Saya bilang, ini apa menurutmu? Nugget. Ya sudah, makan deh nugget. Kali makan, makan haruan betulang. Itu nugget versi Meratus di lah. Nugget dengan kearifan lokal lah. Nah, kearifan lokal ya. Kada berasa jua lepas 57 menit dari pukul 17. Mungkin kesimpulannya nih, singkat dari bubuhan pian, siapa nang mewakili kesimpulannya? Nah, betul. Kan dibuka oleh itu. Nah, ya. Nah, jadi karena kita melihat wilayah geografis tadi, amunnya di Hulu Sungai menyambat buras itu lapat. Nah, kalau di Banjar sendiri itu adalah dua hal yang berbeda, dua makanan yang berbeda. Lapat-lapat, buras-buras. Buras itu pakai daun pisang, lapat itu pakai daun nipah, biasanya warna kuning. Nah, tapi kada menutup kemungkinan bahwasanya itu makanan. Tambah itu tetap makanan lah kayak itu. Nah, jadi kita melihatnya anu sama aja makanannya tuh kan anu aja tuh, cuma penyebutannya berbeda. Nah, jadi jangan disalah-salahkan. Jangan disalah-salahkan. Jadi paling kada kita tahu bahwa kita ini mempunyai banyak bahasa, banyak-banyak apa, banyak perbedaan, tetapi tetap satu jua. Nah, itu pulang jatuhnya anunya Bhinneka Tunggal Ika tadi lah. Nah, bahasa Arangasnya aja. Jadi kayak itu tadi sama aja lah. Jadi saling menghargai aja kita. Nang orang Hulu Sungai tadi datang misalnya ke Banjar, anu nukar lapat ja. Urang Banjar inya paham aja lapat tuh pada buras. Nah, kada lagi menjulungi lapat. Salah kena. Nah, anuannya tuh lah. Iya, itu aja dulu. Iya aja. Pokoknya lapat buras sama-sama bujur haja ya kalau. Terima kasih untuk bubuhan pian seberataan dari komunitas Palalah di sore hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat gasan kita seberataan. Kita jumpa minggu depan lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. FM 87,7 dan 99,6.